Ողջույն սիրելիներս, բարի գալուս իմալի։ Ես գտնվում եմ Ստրասբուրգ քաղաքում, քաղաքը նոր է արթնանում, իսկ մենք շարժվում ենք դեպի Ալզասում գտնվող Քյոնիգսբուրգ ամրոցը, որը դեռևս հիշատակվել է առաջին անգամ 1157 թվականին։ Ամրոցը բազմաթիվ անգամներ հիմնահատակ ավերվել է, այրվել է եւ բազմաթիվ անգամներ վերակառուցվել, անցնելով մեկը գերմանացիների ձեռքը, մեկ ֆրանսիացիների։ Այժմ ամրոցը գտնվում է ֆրանսիական տարածքում, Ալզասում, բարձրադիր բլուրի վրա։ Վերջին անգամ ամրոցի վերականգնումը կատարվել Բոդո Էդիարտին ճարտարապետ Հնյագետի կողմից։ 35-ամյա Բեռլինից ժամանած այս ճարտարապետը մանրամասն ուսումնասիրելով ամրոցը վերականգնել է ճիշտ իր նախկին վիճակով, հնագիտական ապացույցների եւ արխիվների շնորհիվ։ Ամրոցը վերջնականապես բացվել է 1908 թվականին մայիսի 13-ին, բայց հավաքածուների գնումը դեռևս շարունակվել է 1918 թվականին։ Այժմ ամրոցը հանդիսանում է թանգարան եւ զարմացնում ու հիացնում է իր բազմաթիվ այցելուներին, այդ թվում նաեւ մեզ։ Շուտով կայցելենք թանգարան, սիրելիներ, մնացեք ինձ հետ, հետաքրքիր առջևում է։ Կտեսնենք այդ շքեղ ամրոցը, ինչպիսի վեհաշուկ դիրքում է այն գտնվում, բարձրադիր գոտում, եւ ուսումնասիրենք տարածքը, ինչպես նաեւ ամրոցը ու նրա հարակից կառույցները։ Դե ինչ, հետաքրքիր առջևում է, մնացեք ինձ հետ, սիրելիներ, մինչև վերջ, կհանդիպենք շատ շուտով։ Ատուտալով։
Ահա սիրելիներս ամրոցը իր աշքերությամբ ու գեղեցկությամբ շատ վեհաշուք է։ Անցման կետն է, շատ մարդաշատ է, եղանակը հոյակապ է ուղղակի։ Alors, j'ai fait une photo pour ceux qui auraient des problèmes de... Est-ce que quand vous regardez ce mur, il n'y a rien qui vous étonne? Est-ce que c'est un mur qui a le même âge partout? Non. Ou c'est un mur qui a différents âges? Alors, si je vous demandais quel est le détail qui montre que c'est la partie ou un détail qui montre qu'il est le château du 12e, c'est quoi? En bas? Non, là, quand vous regardez le mur. Est-ce que vous voyez les petites fenêtres en bas? Bon, vous avez 3 fenêtres avec un arc. Vous voyez ou pas? Ouais. 3 fenêtres qui sont bouchées. Ah oui, oui, oui. C'est à côté du poteau. 3 fenêtres qui sont bouchées. Tu vois? À côté du poteau là. Ici, poteau là. Oui, tu vois, oui. Ben, c'est 3 fenêtres qui sont bouchées. Ça, c'est le château du 12e. Et a priori, on suppose que derrière ces fenêtres, il y avait une salle. Salle qui n'existe plus aujourd'hui. À côté, si vous regardez ça, est-ce que vous regardez ça là? Vous voyez l'oriel? L'oriel, c'est ça. C'est ce qu'on appelle des latrines. C'est-à-dire c'est des toilettes. Simplement, mais ça tombe. Ces latrines, elles ont été construites quand? Au début du XXe. Elles ont été reconstruites. Est-ce qu'elles étaient comme ça au départ? On n'a pas d'archives qui permettent de dire. Il y a des tuiles canal, ce qu'on appelle ces tuiles qui sont rondes. Il y a deux endroits, les deux types de tuiles. Mais on ne sait pas où elles étaient. Sur quel toit? Et à quoi ressemblaient les toits? On ne sait pas. Donc il y a plein d'inconnus. Et donc c'est, voilà par exemple, voilà, comment on fait? Alors de quel château on parle? Et on aura la réponse dans quelques temps. Ce qui est trouvé comme plus ancien, il l'a gardé. Il n'a pas détruit. Donc c'est pour ça que c'est à la fois quelqu'un qui peut inventer, qui peut créer, qui peut s'inspirer d'autres châteaux, et en même temps qui peut parfois dire c'est comme ça. Et on le verra à un moment, il décide de faire des choses qui n'existent pas. C'est lui qui a décidé. Parce que c'est aussi une mise en... Vous avez une idée, vous regardez. Et vous voyez qu'il y en a un qui est beaucoup. Guillaume II. Et je vous rappelle que l'Empire, le Deuxième Reich, vous connaissez le Troisième Reich avec Hitler. Avant, il y a eu un Deuxième Reich. Reich, ça veut dire un empire. Et donc, bien évidemment, Guillaume Ier, avec son architecte, décide de faire ça pour dire moi, je suis le successeur de pas n'importe qui, quand même. Alors que ça, c'est original. Il y avait une grille. On va on se regardait si vous savez. Il y avait de l'eau. Pas du tout. Pas du tout. Ça, c'est une copie d'une fontaine d'un village.
Merci. J'avais prévenu que ça pourrait arriver. Oui, il est là. C'est gentil, merci. C'est vrai. Et voilà, Néo. Merci. Merci. Au revoir. C'est comme un acrobat. Lui, il bouge pas. Comme ça craque. C'est Lyon. Regarde. C'est vieux, hein? Ouais. Mais ça sert à quoi les pluies? Ça sert à quoi les pluies? Ça sert à quoi les pluies? Չխորնա, չխորնա։ Այս երևի ապարանջի տակից են ջուր հանել։ Ոնց եմ սիրում ես այս շատոն։ Առաջի անգամ շատոն հիշատակվել է 1100 թվականին, բազմաթիվ անգամներ այրվել ու ավիրվել է, վերջին անգամ վերակառուցվել է 1900 թվականին։ 1908 թվականի մայիսի 13-ին բացումն է եղել շատոյի որպես թանգարան հուշահամալիր ՅՈՒՆԵՍԿՕ-ի պաշտպանության ներքո է գտնվում։ Comme il n'y avait pas d'eau, on a construit des stations pompage pour faire de l'eau. Et vous voyez que la porte est glissée comme ça. Շատոյի մակետը գիգանտ չափերի է։ Et vous regardez bien que là, vous voyez, quand c'est comme s'il y avait chaque chose. Noël, avec le problème aujourd'hui, c'est lourd, mais c'est lourd. C'est ça aussi la réalité de l'autonomie. Ça tient beaucoup. Est-ce que ça vaut la peine ou pas la peine, ça? Quand l'architecte, chaque année, quand on construisait quelque chose, il avait fabriqué un signe pour dire des signes, et le sculpteur faisait son montrant que c'est bon. Mais là, c'est vraiment pour indiquer en quelle année ça a été fait. Oui. Ça, c'est des 1899-ից 1908 թվականներն է տարեթիվը նշված է այս ամրոցի եւ բացումը վերջնական որպես թանգարան 13 մայիսի 1908 Le nom des pièces, ça correspond à l'impératrice. On parle de la femme de Guillaume II. On ne parle pas d'une impératrice d'Habsbourg, par exemple. C'est pas possible. Parce que Guillaume II est venu 10 fois. C'est tout. Ici allemande depuis quoi 20 ans. Pardon? Ça, c'est l'empereur et c'est Baudot et Barthes. Voilà. Alors ça, ce que vous appelez là, alors c'est un nom, les petits sièges, ça s'appelle des coups-sièges. On peut il s'est inspiré de votre château. Si bien en Alsace qu'en... Là, c'est ça salle à manger. Oui. Les cheminées. On a parlé du pare-feu, c'est-à-dire qu'il y a cette espèce de barrière. Bon, Khalika. Il faut lire. Donc le pare-feu, on a continué les vous n'avez pas voulu sur la question, effectivement, comme tu dis. Alors vous allez bien lire certaines questions, on va dire, c'est son visite, vu les nombres de morts qu'il y a eu, aurait dit, je n'ai pas voulu cela. Ça, c'est une légende. En réalité, pardon? Ամրոցի դրոշակ։ Oui, regrette, c'était contre la guerre qu'on a fini, un peu
on n'est pas sûr qu'il l'ait dit. Donc, voilà. Et la deuxième chose, quand ceux qui ont fabriqué Saber de l'Empire ottoman qui est venu, il y a eu des cendres qui ont été projetées et qui ont brûlé son bâtiment. Alors, je vous rappelle que c'est une... Alors, d'abord, on peut se poser la question, pourquoi il y a deux modes de chauffage? C'est un peu étrange. Par contre, ce qui est intéressant, c'est que ces plaques de faïence, on en a pour refaire. Enfin, le seul problème, c'est qu'il les a refait fabriquer, mais il est incapable de savoir est-ce qu'il y avait un point et à quoi il ressemblait. Donc il a gardé, et c'est ça le paradoxe du film Königsbourg, il a gardé, ça c'est des copies qui correspondent à ce qu'on a trouvé, mais la forme, aucune idée. Donc on crée une forme. Ça c'est pas une chimie, c'est dans la glace. On se chauffe dans un poil. Et puis les organisations. C'est un monstre qui... Voilà, non, mais donc, effectivement, on a... Դինոզավրի ցակում։ Les boules, donc les sangliers, c'est... Չեմ կարծում, որ իսկական է։ Բայց արծիվը չորացած է։ Ailleurs, on a bourré de choses pour qu'elles sortent. Sinon, ça va, pour qu'elles ne pourrissent pas. On va tanner la peau. Et les font comme ça. C'est la chambre de la femme du client? Pardon? C'est la chambre de la femme du client? Oui, alors, maintenant, la grande question, c'est on n'est pas sûr qu'ils aient dormi. Փոքր ճաշասենյակ։ Parce que vous voyez un lit? Non, non. On a un rendu vivant. Est-ce qu'au moment où on l'a battu sur C'est plus la cuisine parce que ça, il est chemin. Il y a l'image de Jésus. C'est le lieu de prière. Allez, qui veut nous dire? Մահճակալը։ Օրորոց։ il a été rajouté. Il est amené, il est revenu. Պահարան եւ էլի Oui, mais tout ça, բուխարի։ c'est meublé, c'est des associations qui ont décidé de meubler, mais ça ne correspond pas à l'état initial. On ne sait pas. Guillaume. Էլի բուխարիկ, ճենապակե։ Երբ որ հանգցնում են, երկաթը շուտ է սառում, բայց ճենապակին ուշ է սառում։ Incroyable։ Քանի որ սարի գլխին է շատ ոնց դրա համար ամուսնյակում բուխարիկը ջերուցման համակարգը շատ լավ է արված։ Շատ եմ սիրում այս հին փայտը։ Սիրում եմ։ Du coup, il y a des gens qui l'entretiennent, c'est ça? Նորից բուխարիկ։ Էլի ճենապակե։ Ça, c'est très intéressant. Ça, c'est excellent. Donc lui, il est passé en 1884, ils appellent. Էլի բուխարիկ ճենապակուց։ Նեյա։ Ոսերից մնացած կոտոշները։ Շատ են։ Կոտոշները, հա։ S'il vous plaît, merci. Այգինը, ամրոց։ Ուջ է հորը։ C'est beaucoup quand même, hein? Quelqu'un vient là-bas. On va par où là? À l'époque, il y avait quelque chose de plus.
փոքրիկ անցքեր դուրս նայելու համար, տետերի համար նախատեսված, որ նայեն թշնամիները չեն մոտենում։ Թանգանոթների մոտ եկանք հասանք։ C'est-à-dire que l'architecte, avant de commencer, il a quand même fouillé. Մնացորդներն են ավերակների հինշատոյի։ Պահարանի կտորները չեն հավաքուց։ Արտաների կտորներ։ Վերանորոգել են այսպիսի դետալները ուսումնասիրելուց հետո ճիշտ նույնությամբ այս ամրոցը։ Ահա եւ վերջի ելիններս դուրս եկանք ամրոցից։ Հիմա գնում ենք անտառ պիկնիկի, հետո էլ կքայլենք, կզբոսնենք տարածքում։ Տպավորություններս անբացատրելի են։ Երրորդ անգամ է արդեն լինում եմ այս ամրոցում եւ երեք անգամ էլ մեծ տպավորություններ եմ ունենում։ Այս անգամ բախտը ինձ ժպտաց եւ տաք եղանակ էր։ Նախորդ անգամ մի օրվա մեջ 4 եղանակ ձյուն անձրև արև, քամի էլի այս ժամանակներն էինք եկել անգամ էլ աշնանկողում։ Հեքիաթային դրախտ, դրյակ։ Երբ որ ձյուն էր գալիս, մենք այս շատոյում էինք, ոնց որ հեքիաթում լինեինք։ Սա էլ մոտքի մոտ է պոստը, որտեղ ստուգեցին մեր հյուքսակները։ Տարեկան 500,000 մարդ է այցելում այս ամրոցը, արդեն ծառայում է որպես թանգարան, բնակելի չի։ Թեպետ շատ կան Ֆրանսիայում ամրոցներ, որոնք բնակելի են եւ սեփականատերեր ունեն եւ ծառայում են որպես տուրիստների հանգրվան, հյուրանոցների նպատակով օգտագործվում են այդ ամրոցները, բայց շատ դժվար է ամրոցներ պահելը, հողատարածքի հարկերը շատ բարձր են եւ տուրիզմի ծախսերը փոքրի շատ է փակում են այդ ծախսերը սեփականատերերի։ Հիմնականում Գերմանիայից էին շատ եկել տուրիստներ, իրանք սիրում են Ալզասը, որովհետեւ ժամանակ առ ժամանակ եղել է իրենց տարածքում, հետո Ֆրանսիայի կռվախնձոր է եղել։ Զանգակ ծաղիկ, ինձնունա, մի հատ էլ կա, հեսա,
Allez, allongez-vous les filles. Et admirez la beauté de la... Et voilà. Ouais, voilà, c'est bon. Et tout, comment? C'est pas possible. Ah, si, c'est possible. Frank, il me souvenir. Autour de moi, pardon. Comment ça? Donc, si quelqu'un à un moment dit, je ne sais pas, se blesse, c'est pour être plus qu'elle arrive à la route. Donc, une attention à la déparler, avec une Քայլում ենք այս անտառով, պետք է 3 կիլոմետր քայլենք աղջիկներով։ Սա էլ մեր խումբը։ Հաճելի տակ եղանա 31 աստիճան, բայց պատկերացրեք տենց շոկ չի, ուղղակի տաք է։ Անտառում ենք գտնվում։ Et l'autre est là. C'est entre. Donc on est là et là. Ouais. Ինչի երկարը եղանը, սենց երկար ծառա եղել։
արվեստի թանգարանը ու գնում ենք մենք սիրելիներ։ Et donc ici on se trouve devant une sculpture. Alors, je vous pose une petite question à Martha, hein? on ne peut pas toucher les touches. Oh, pardon. À votre avis, quel matériau a été réalisé la sculpture? Ça vous est idée? C'était des pâtes? Céramique? Oui, céramique. Et plus particulièrement de la porcelaine. Parce que ça renvoie au code de maille du chevalier de Montréal, qui souvent des armures en nature, en métal très lourd et qui sont protégées. Et finalement, c'est une armure qui ne protège pas du tout parce qu'elle est super fragile. Et tout au début, quand on l'a fait, elle a porté, parce qu'elle a arrivé à sa dimension. La dimension de la cote correspond au nom de l'artiste. On appelle code de maille. Լուի Վիտոնի ճամփորդը դարձել են արտադրվելու սեղան, տրիմո։ Ինչ բիժուտերիա ունեն այս մարդուկը, թե այս օբյեկտը, արտ օբյեկտը բիժուտերիայով հետաքրքիր է, չէ՞։ О, татуяжել ունի արտ օբյեկտը, կրեատիվնի։ Երկու աթոռ, չգիտեմ ինչա ուզեցել ասի արվեստագետը։ Ապտիչկա է։ Գիտա ասած, որ բաննաներ է եղել առաջ այսպիսի։ Չեմ պատկերացնում, սա ինչ բաննա կարա լինի։ Չգիտեմ։ C'est quand même assez rigide. Et ici, en fait, l'artiste, il a utilisé zéro colle. C'est qu'une question d'assemblage, faire des encoches. Donc il y a aussi une réflexion de comment assembler quelle partie pour faire une œuvre en volume. Il y a juste un petit point de colle pour... Et aussi il y a un remix d'une chanson d'Alia beaucoup plus calme, plus douce, avec un son on retrouve les gouttes d'eau. C'est plutôt pour une introspection, réfléchir quel est notre corps, qui on veut devenir, etc. Et des choses sur les images qu'on a voir. Սա թանգարանի այգին է։ Հիմա այստեղ մի փոքրիկ կհանգստանանք ու կշարունակենք մեր ճանապարհը։ Խաղողի տպեր, փոքրիկ վազեր։ Ամեն ինչ կա, այս այգում ուշ էլ կա։
Գեղեցիկ ֆասադ ունի այգին այս թանգարանի, բայց էքսպոնատները շատ քիչ էին, ընդամենը մի քանիսը։ Ժամանակակից արվեստի թանգարան։ Դե ինձ սիրելիներ, արդեն շարժվում ենք դեպի Ստրասբուրգ, որտեղից որ եկել ենք, այստեղ ձեզ հրաժեշտ կտամ։ Պակա-պակա, կհանդիպենք շատ շուտով, ողորկ ցտեսություն, մնացեք ինձ հետ, հետաքրքիր առջևում է։ Շատ գեղեցիկ քաղաք ասել էստան Ալզասի սիրուն քաղաքներից մեկը։